An apwoyo matek tutwal odoco amito adok tutwalle i lok nyo i neno pa lutinowa mukene ma gubedo ka penyo wigi pingo yer eni pe otimme i gang kal ma nongo ribo rwodi ducu. Ki dong pingo otimme ki i loc i Kitgum? Atamo abila bene tye ki kero amito agam i yo aryo me acel abila bene tye ki kero cawa mukene bene nongo abila otiyo ki abili ni pe omyero kibed i loc pien yer ni ocito otum i gang ker ma kibedo i gang ker me labongo amida ka otum maber pe otimme ki loc. Pe obedo calo kit ma lacang maca kiyero acana ma otimme bene ki i loc i Kitgum ma en atimme-ni onongo tye rwodi pyeraryo wiye aryo en aye gukatti ki nying eno ni acana kong dong obed macalo coordinator ma coordinating rwodi wek koni kong piny kuyubbe pien i mwaka alip aryo ki acel onongo lweny tye mukaco acholi tutwal. Oweko dong ada ngat ma onongo myero dong gukati ki cik ki yer wek yer dong gutime atir atir dong macalo onen David Acana dong pe okati ki neno eno dong macalo acholi tyen lok mukene ma oweko jami pe otime i kal madit-ti en aye pi kare mukato angec jo mukene gubedo ka lubo jami mubedo ka timme ma Acana otiyo ki mwony me nene ni rwodi pe gudonyo kunnu. Rwodi ma nenogi tye kulong mapat ki tamme en obedo ki kigeng iye. Dano mapol guneno ma lok okato mapol tutwal. Dong bene kela ka wacone ni nen ba nying lutino acholi mukene tye ma kicako ni olum mukene tye ni oyo. Ma ka inen dako ma oyac ma onongo wan dong waweko oyac oko ma dong onongo cok nywal i kite me yero lawi rwodi ma ka megwa-ni onongo dong pe genge rom ki dako ma cito ka nywal ka dong cawane oromo ba kadi ka oyubbe nongo ni en ebicito ka nywal ka kwene ma myero en enywal iye ba romo nywal dok i bunga romo nywal dok i yo romo nywal i dye lum. Tyen lokke ni, miya acel man otum i gang ker, ki kadi ka pe otum kakanya myero gutum iye, gin maber dong oa ki iye. Ma nyutti awaco ni kadi wa wan macalo acholi ma lawor piny rac-ci, ka mitte ni gin moni gutimme, wang otimme lageng bedo peke. Acholi bene waco ni dako-ni in pe ibedo kwede i lum. Ento ka dong lweny tye ma pe ye ni in ibedo ki dakoni i ot kono, ngo ma ibitimo? Nyodo dong bedo peke? Nyodo wang obedo tye. Eh? Acholi tye ki diro mukene ma weko nyodo bedo tye. Ka dong kibuto i lum keken, kun na cik pe ye ni kibuto i lum-mi, in iweko ngat mo bino tudo wi lum. Wi lum eni ma nongo wun wunyono maber-ni kikwanyo wi lum ki tungcel ki tungcel ki tungcel ci kitudo i wiwu ci nyodo medde loko mo peke ci kadi bed ni jo mukene gubedo ka neno ni gwok pingo gin-ni pe otimme i gang kal ka nga gini dong wan oketo latin tye dong kinywalo woko dong wanenu kite me gwoko maber aye an apwoyo matek tutwal.